Chronicle khatna bung 17. David kianga Nathan thuchiam. Huan hichi ahong hi a, David in a ina a om laiin zawlnei Nathan kiangah David in, Ngaiin, kei sidar sing in ah ka om a, himahleh Toupa thukhun bawm puanzak nuai maimah ah a om a, a chi hi. Nathan in David kiangah, Na lungsima na vei bang takin hihin, Pathian na kiangah lah a om ngala, a chi hi. Huai zan mahin hichi ahong hi a, Nathan kiangah Pathian thu ahong tung hi. Ka sikha David va hilhin, Toupan hichiin a chi, Ka omna dingin nangin na hon lamsak ding ahi kei. Israel suante Aigupta gam akipan ka pikhiak akipan tutanin inn lamah ka om kei a, puanin leh biakbuk ah ka om zel hi. Israel tengteng toh ka paina himhim uah leng, ka mite vak dinga thu ka piak Israel vaihawmte kiangah, Bangziaka sidar sing in hon lamsak lou ka chi ngei ahia? Huaiziakin ka sikha David kiangah huchiin genin, Sepaihte Toupan hichiin a chi, Belam tatna mun akipan na belam ching lai a lai ka mi Israelte tunga kumpipa dingin ka hon la a, na paina peuh ah na kiangah ka om zel a, na melmate ka hon hihmansak zel hi. Leia mi thupi mahmahte bangin min thupi tak ka hon bawlsak sin hi. Ka mi Israelte adingin mun ka sepsak dinga, kisuan nawnlou a amau tuam mun a a om gige theihna ding un amaute ka phutkip dinga, tuma lama bangin migilouten amaute a hihgenthei nawn kei ding uh. Ka mi Israelte tunga vaihawmte ka seh hun akipan, huan na melmate tengteng leng ka zahlaksak lai ding hi. Huailou leng Toupan inn khat a hon lamsak lai ding chih ka hon hilh ahi. Toupan inn khat a hon lamsak lai ding chih ka hon hilh ahi. Huchiin na inn a bei a, na pipute kianga na pai hun chiangin, hichi ahi dinga, na nunga na suan na tapate laka ka tungding dinga, a gam ka hihkip ding, aman inn a hon lamsak dinga, a laltutphah tangtawnin ka hihkip ding. Huchiin a pa ka hi dinga, amah ka tapa ahi ding. Ka zahngaihna na maa ompa akipan a lakmang bangin, amah zaw ka lamang kei ding hi. Ka inn leh ka gam ah amah tangtawnin ka dingkipsak dinga, a laltutphah tangtawna hihkip ahi ding, chiin. Huai thute tengteng leh huai kilakna bang geiin Nathan in David kiangah a gen hi. David kipahthugenna thumna. Huchiin kumpipa David a luta, Toupa maah a tu a, Aw Toupa Pathian, kua ahia ka hih, ka inkote leng kua ahia ahih ua, hichi tantan na hon pi? Aw Pathian, huaite leng nang mitmuhin thil neuchik phet zaw ahi a. Himahleh aw Toupa Pathian, na sikha inkuan hong omdan ding thu kum tampi sunga ding na na gen ta a, milian bangin na hon sep laia, aw Toupa Pathian, na sikha pahtawia a om tungtang thu ah David in na kiangah bang a gen tuan nawn dia? Na sikha lah na theitel mahmah hi. Aw Toupa, na sikha ziakin nangmah lungsim a pawt bang zelin hiai thil thupi mahmah theisak dingin thil thupi mahmahte na hihta hi. Aw Toupa, ka theih un nang bangmahmah a om kei ua, nang lou ngal Pathian himhim leng a om sam kei hi. Aigupta gam akipan na tatkhiak a, na mite maa namdangte zahlaksak a, thil thupi tak leh lauhuai tak hih a, min thupi tak bawlsak dinga Pathian in amah mite adia hon tatkhiak na mi Israelte bangmahmah leitungah namdang kua a om ua? Na mi Israelte tangtawna na mite dingin lah na bawlta ngala, nang Toupa amaute Pathian na hita hi. Huchiin, aw Toupa, na sikha tungtang thu leh a inkote tungtang thu na gen tangtawn adingin hihkip inla, Na gensa bangin hihin, tangtawnin na min hihkip leh hihletin om hen. Sepaihte Toupa, Israel Pathian, Israelte adia Pathian mahmah ahi. Na sikha David inkote na maah hihkipin om uhen, chiin. Aw nang ka Pathian, na sikha kiangah inkuan na dingsak ding chih na na puangta ngala, huaiziakin na sikha in na kiangah ka thum ngam lai ahi. Aw Toupa, nang zaw Pathian na hi a, hiai thil hoih na sikha na chiamta hi. Na sikha inkote na maa tangtawna a om gige theihna ding un na vualzawl a, Aw Toupa, na vualzawl zaw tangtawna vualzawlna ahi, a chi hi.